Nyob zoo, hnub no yog vas thib 10, lub 12 hlis ntuj xyoo 2018 na. Hais lus no. Hais rau kuv mam li hais thiab kuv yuav hais cas. Nyob zoo, ntawm no kuv hu Maiv Qab Mib. Ua Qab Mib. Xeem Xyooj na. Muab mus thaij Maiv Nyiaj, Maiv Nyiaj hu tias Maiv Txhab. Pem no lub npe hu cas? Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas? Ua tsaug tsaug. Paj Qab Zib xeem dab tsi os? Nyob zoo, tau zoo siab tau ntsib koj na Maiv Paj Qab Zib. Ho kuv lub npe Maiv Qab Mib na. Tsuag tsuag thaij nej tshav nees os, tsuag tsuag. Peb tuaj thaij tshav nees no nyob rau tom Hais Him na. Tso nkauj mas, cov twg tsis tso nkauj li. Lawv zaj MV haib thaum na. Neeg coob kawg li na. Ntawm no peb yog nkauj Hmoob Nas Xas Las yom. Hnub no peb yuav ib chim tsaus ntuj peb yuav hu nkauj nyob rau tshav pob Xeev Khuam na. Yog leej twg khoom los kuj ho tuaj koom peb thiab os, tuaj txhawb dej siab thiab tuaj saib peb thiab, peb thiaj muaj siab tuaj na. Neeg tab tom tuaj coob kawg li os. Toj roob hauv pes kho siab kawg li na. Tab sis mas ntsia li no tsaus ntuj. Xav tso. Nej thaij ntau dhau kuv tsis muaj li no. Puas lom zem os Maiv Qab Zib? Koj puas yog Paj Qab Zib no? Puas lom zem os, koj tuaj txog pem Xeev Khuam no zoo cas xwb? Lawv zaj MV haib heev na. Tias tus hluas nkauj no tham tau ob tug hluas nraug yom, ces lawv tam no lawv tab tom kho siab heev, nyuaj siab tias yuav xaiv tus twg. Ua yus, lawv kuv lub tsho no.